Agus bhí sé ag piocadh an spota, is dóigh liom. Bhí sé ag faire ar an eangach agus ag féachaint cá gcríochnóidh mé seo mar go raibh an cosantóir fágtha ina diaidh. Bhí sé beagnach imithe thimpeall an cúl báire, James O'Flaherty, cúl nó cárta ag teacht anois chomh maith do Flaherty agus tá rudaí ag dul ó olc go holc anseo do Chorcaigh in Inis. Deach an cárta, ceann dubh, isteach dtí bosca na bpeacaí agus, bhuel, níl aon rud ag dul i bhfabhar Chorcaí ag an staid seo. James O'Flaherty díbeartha den pháirc as an calaois sin. Kobe McDonald le cic éirice. Agus tá siad á rá ansan, is dóigh liom gurb é Seán Whelton a chaithfidh dul isteach sa chúl. Caithfidh siad geansaithe a mhalartú agus gach aon rud anois. Caithfidh sé geansaí difriúil agus dath difriúil a bheith aige. Bhuel, an rud atá déanta aige, tá a gheansaí féin malartaithe, slí isteach, slí amach. Ach, bhuel, táimid 45 soicind isteach in am cúitimh gorta, ní bheidh mórán ama eile. Deis ag Kobe McDonald anois, b'fhéidir an cluiche seo a chur ó dhoras agus a dhúnadh amach. McDonald, an ceann seo neadaithe gan aon strain, 1-4 sa chéad leath ag McDonald agus solas an lae anois eatarthu anseo i bPáirc Uí Chíosóg, 11 chúilín eatarthu, 2-8 ag Maigh Eo. An cic éirice sin íseal isteach san eangach ag Kobe McDonald.